Hako pen nangtuan ta. Inglong arit sai katiki ingtong kera. Mate rit nongbom nangdon nanglitum. Borli ekini rong asar kaprek khat ateng pen Jirsong Riso. Aphrangsi ingdeng thomkep Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajir-iklo neli ahin pen kadokave aphanta. Jo pini abangke neli osomar atum jokjak pen mane kelang ponlinpo pulo osomar jokjak. Neli apor avepin patumi pen dah dak si kam kacherapdunlok, pini abangke osomar aphan kapajui ponlinpo pulo. Lasi lo, lahai lo osomar ta jo nonsi damlin bomlang. Laso video le nanglangdun-ik bom ho de ho. Jo lahai lo jo, ne osomar, arloso osomar banghini. Punglang tha banghini ta. Jo. Jo labangke ne hem agunda lo jo. Ne hem agunda lo labangke. Ha, labangke ne bong lo. Keso serious thangji pu thekthe abang lo. Pini bek kapang-e. So kali jo hil kangtui iso li kesa. Ingnek thurong lo neke. Dah. Dambom lo. Oh, ne pini van-etlo ma, ne I card van-etlo ma. I card nangthapi ala. Dah, ante dah choklo. Mo nangtum aphan nangtoi-etpo, ne bang pini phalak dokok ko he. Ne osomar ta arti keme he jo. Al ne bang ta pini kapang. Suka kelang lo jo. Lin. Oh, Lin. Lake hedi ke tu jo. Ya jalo lake. Klem jo, dam jo, ya ja. Arti mepikpik di. Hako pen nangtuan ta. Inglong arit sai katiki ingtong kera. Mate rit nongbom nangdon nanglitum. Borli ekini rong asar kaprek khat ateng pen Jirsong Riso Ejang Terang atum aphan kaping khat ateng pen jirdam. Hello, check. Alun ta Borli ekini nangju alam di Isar Longki Kungsai Hanjin. Dir kedam ahut rit nong chingdi. Ave pathu kothot chepate pon-ik bomlo. Labangso hachak ikang lapen itum Karbi khei along isi kang kare modon marlitum. Labangso hachak ikang ilitum ikang nangkok. Irot kirim tangket pen aphi hem along sok puivet pen rong isi aphan birta chipi pen arni horsi lokhi loke kelong amekui kepadoji aphansi Behempi, Behempi si kechengsi hachak ikang padopon. Alunjir. Hanse hem a-boss pen Ronghem jo de lake. Kabojat nai nai atum lo. Nang nego to. It is performed with transmission and social distancing, established demonstrating women's spirit the process of continuation, right from a small seed to the greatest of crop. Dari pen kami.